Karbi People's Hall Taralangso Diphu Rangsina Sarpo ahemtun KPH along pining ingdeng 52 Karbi Youth Festival 2026 apharman aphan Reception Committee kesengpon. Laso along mephu aphan Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi lapen kongchunbang Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi atum aphan arpu pekponlo. Lasonsi pining ingdeng 52 Karbi Youth Festival 2026 apharman aphan Rangsina Sarpo ahemtun KPH along Karbi Jutang Asong Tiripi Amei pen kephapon Reception Committee keseng mate tirikam amei kesengpon amei padoponlo. Kedamtang aningkan ahut Reception Committee kedopon committee abang ke pripon daksi puthot akimi committee sengpon thulo. Pini committee kesengpon amei along ingdeng 52 Karbi Youth Festival 2026 tirikam amei amephu Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi, Bhubon Tokbi, Working President, lapen kongchunbang Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi lapen sai hemchunbang Gobin Tokbi, Robin Teron lapen Mukrang Bey Kher atum aphan arpu pekponlo. Reception Committee along kaprek do-an lapen Sub Committee along arpu do-an ke non kevangji amei alongsi pekponpo pusi pangdakponlo. Lapen man kedo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, aluhi sarpo lapen Chief Advisor aman peng pen chetongdunsi kadokave ning kaperung alamthe than pajirmiponsi mei mesen pen pajutponlo. Nangkangvai pen neli sitame lo keklemji aphan kadokave chesikponlo lapen keklem kedam kemesenji aphan abang ke ilitum ta kadokave ta chinilo je dak Karbi Cultural Society along ilitum kadokave ta ilitum CEM kaiketa ningje lapen ilitum ta chinilo je ilitum ke dhormo politics alam chipupe lapen ilitum kosonsi jutang pachingthurji thekna jutang ansi kepangtangji aphan lapen alir acham kosonsi kipi aphan ilitum kaiketa kechingvaipon. Lasi pini kechenglang ne lasi nelitum Monday along pen sitame lo la Reception Committee full fledged keseng aphan aphanta nelitum chingvaipon lasi kadokave jutang kachinghon akorte atum ta jongsi pini nelitum aphan advice nangkepidun pulote kadokave aphanta nelitum ke kaiketa welcome. Dak Reception Committee keseng Karbi Jutang Asong tirikam amei keseng, lapen tirikam amei ameiphu abang ke Ritesh Enghi lo, lapen ke kongchunbang ke Richard Tokbi. Lasi tiripi atum Karbi Jutang Asong tiripi atum kejong ateng si chedon sang si pini tirikam amei chengpon, chengponlo lapen ke kaprek kaprek asai angdeng an ke mo official alangtum chepekponpo pusi kaprek an si ko alangtum arpu chepekpon. Pini non kevangji Thangthang achiklo 2026 aningkan apharman pini tirikam amei seng-iklo. Bangso amei along kechohang ateng pen aluhi sarpo aman pen akhai Dr. Tuliram Ronghang CEM akhai pen chenglok MLA, EM atum anta do-etlo. Lapen anpar abang ke asong ahin pen itum hang-et, lake party alam ave lapen dhorom alam ta avesi asongtin hang laso ateng pen asongtin pen nangchetonglo. News report, Karbi Anglong Live.